Witam Was, Rostomili ze Katowic. Są tutaj na jarmarku. Miasto zakon otrzymało dopiero w 1865 roku, no ale rozwijało się dynamicznie. Miasto jest mi bliskie, no rzech się chował, no nie tutaj genau, no ale w administracyjnych granicach, bo na Łochojcu. Słuchajcie, jarmark, który za nami jest od 22 listopada do 5 stycznia. Dość długo w niektórych placach, w niektórych miastach ino bez weekend, a kiedy je dłużej, no to przed godami się niekiedy kończy. Tutaj 6 tygodni, dość długo. Proszę Was na ten jarmark. Nie ma, że tu pierwszy raz, no ale pierwszy raz ze kamerą. Nie wiem genau od kiedy ten jarmark startnął. Rozchodzi się wiele lat, go organizują. Przeczytał, że ino co od zaczątku XXI stulecia. Kto wie, niech szajbnie. Na jarmarku mamy dwie gondole. Jedna wielko, jedna mało. Mamy też parasol, mamy moc takich łonych. O, obejrzy Nikolaus. No i mamy kejzawka, na której możemy się pokiełzać, woblec szlynzuchy, myślę, co można kaś tutaj to wypójczować. No i to jest fajne. Ja już dawno nie jeździł na szlynzuchach, dawno za bajtla, że jeździł. Ciekawe, jeżeli bych teroski spróbował, to by się udało. Teroski nie będziemy próbować, no ale kiedyś muszę sobie się przekonać. No i mamy bina. Na binie dużo coś jest. Teroski konferencjer zapowiadał. Były przed chwilą jakieś Nikolausy, potem jakoś baba, co grała na ukulele. I reklamują też ostrawski jarmark. To już we Morawach, we morawskiej tajli na ringu. Jeszcze na jarmarku we Ostrawie rzech nie był. Którzy ufundowali bardzo ciekawe. Można się wybrać. Najsłynniejszy napój na jarmarku to grzoniec, grzone wino albo grzone piwo. Wiele tu kosztuje, no 18 zł taki podstawowy. Na Nikiszu wiele było, kupnijcie się do tego tajlika, porównajcie, no ale podobnie. No, słuchajcie, tu mamy jeszcze GKS Katowice, to by na Nikiszu nie przelazło, zarodki by to wywalili, no ale są my w centrum Katowic, w Katowicach genau. Sery z Podhala, durś, syry, kejzy z Podhala, ale nie widzę tu żadnych śląskich produktów. Na Nikiszu trochę tego było, tutaj nie ma śląskich sztandów, no trochę gańba jak na jarmark w stolicy Górnego Śląska, no wiem co nie historyczny, no ale możemy tak powiedzieć, no zicher stolicy śląskiego województwa. Nie ma tutaj takiego śląskiego klimatu. Syrów z Podhala naprawdę daje moc. Szkoda, że nie z Beskidów. No tutaj mamy jakieś madziarskie one, no super fajnie. Rodbych to zjadł, no ale nie ma tych śląskich. Mamy też chałwy, jakie tureckie, jakieś greckie. Kaj śląski, ja widział, że Kaś
teraz nie wiem, śląskie krupnioki, śląskie rzymloki. Słuchajcie, przed chwilą się pytali, kto jest sosnowca i hop powiedział na winie, brawo, co hop się przyznał. Podsumowanie, no słuchajcie, na Nikiszu lepiej, no ale dzisiaj już nie ma, ino 3 dni na Nikiszu, tutaj 6 tygodni. A jakie gotki tu słyszę? Polsko, śląsko, ukraińsko, rusko, no nie rozróżnią tego, no ale Ukrainioki gadają i po rusku, i po ukraińsku, tak jak Ślązoki, po polsku, po śląsku, po czesku, po niemiecku, no czesko gotka też tu słyszą, angielsko. Ja winszuję wam radosnych godów, chowcie się, widzimy się za tydzień. Już teraz się zgłosi, jak zadam to pytanie.